good morning and welcome back to my channel guys. Ngayon rok thamalogan sama thang nai din bo ta thang nai tang thang nai. Inke ang ta ko thuma bo jawi pai tro bo khano si pai ang ke ta mai rok ta ya kone. Ready nai ke no no phino kana tin blog no. Let's say pa sa jora skip la ya wi nai tong ni. Ai iko yang on ni bo thai thai tong ha chi no ro. Bo phang ang tong bo sa te ti ase ko hai phang bo thai ke thai ma tong tong hai ni. Yang bo thai sak. Ko yang lang bo tra ke thai sak iko ro bo. Ko yang bu chu ro bo. Asuk bu phang chi ko no snai tong nai tong thai suka. Guys yang oh ke nai dan mani plan am sike tor kha mar ke tor suka. Ang am sike tor ani wan suk maya. Bo walo serap thaman bagi am sike tor kha nai de. Belai no ham dak suka. Tor suka nai de yang suka thangka. Yang oh ke bolong hai sim tong chu yang oh o te kaisa phum rakhi bo prai ko sra bui sungi tong ba ke hain bagi tep se hain bolong hai tong chu mar se kai. He no khum rakhi no ka ke mane yu buduk no khum rakhi no buduk no nore roh nai. Boleh lah khai dong haro mani plan no hindi yang te kaisa thai dong ong botol nai I think yang nai di no ka kedal kar mani pura le pa le pa dang tong harang rok sot ni bagui rang ro bote kru mung sikri kha rang rok sot ni bagui na la le pa mia agi pui lao kai te ya no ka ang extra kar man tat ulo mane le pa man pore wo ka hai bagui yang khai ka la ri jak ngi yang khai ka gai khai siman rok nang jak economy buthai ong bo chi no jaga ni bu phang ni no angke sai si me ya ma sa si sai ma no Bobong gangke mane muni se karaijak gangke abon bagai boyongo dai tan ka chisi boyongo dawi satungo rikhang gangke ko bin buti nongkor haibeyo bin buti nongkangke sehet ni bagai belai nokaha hai pa nangke lengya thokje mani hen marseng tong mana Tabuk hingke khoi thana bagai nongkor laikya bai ku moi ang hingke nogo tongpro gangke bidrok se khai mali ang karen kiri ni bagai han koromani Sipra para sing tong show para hain bagai video rok jak mali tak lama phai no bara kita sawi se video khaina ro kita srang jo hingke tabuk jang thanglai tongo ko yang lama tin mai ma lai thang khas tabuk hingke khwayo sopai rignai dugan hablai jak rignai paina nai tonglayo baini bagai baini kok sungnai blai hingke amon bagai kok sungpro kana hinai rignai paina phailayo jang hingke tabuk nailai tonglayo hingke bomo hairok langjang no funuga na bothai nai thong nai thot to nugui tongka haipana ase habit lainga kisa simple ni bisingo tlangnai salsa ni bagai ba ase bothai tata rok lainga kisa simple nai tlangnai ta ekdin ni bagai ba kok sungpur kana singke ba hingke tabuk nailai nai nog nog funuga na kaham kaham nai di jeng tam color rok langjang no nok nuga na enjoy nai tong di skip tak lai di video no rignai bothai kaham kaham tabuk no te funuga na yang pink color bo tongo kesak boleh kesak dia punya ini kupur ya kesak kalau kesak tabuk hingkai ke iko tebo kari sinugu tong suno kaham kaham kotar kotar yang kesak kalani amo nai thoka hepan belai kok sina ni bagai hingkang ke belai ta mahai thango belai heavy ni thango ang bani kok sina hini se parau phaimani amo se manai ni si thang thangsiwa hai bai manai ni kok sina bo bandagi pai ka hingke bai ni bo nanjagui akoni thangsinai yang pink color naithok jak jak ang bo hingkangke haipano kisa rujang ri tong bothai ke naithok jak ang bo kisa yang hingkangke krishna mondir sagau nai tong lai jak tabu hatumani saila pai ke tam su satunga tabu hingkangke sengte kaisa sabuk phaijak ajaga asa kahamali ajang simple ni bisingo kahamali abothai kabang kabang mang hine tabuk ta kisa jaga nailai tong lai sang simple ni bisingo simple hingke se jana ekdin bagai bahine edikne ro pai pai bekha hingke blouse naina bagai thanglai nai tonglayo abo blouse ro nailai nai nong phunoga na sidamu ya ting na do kiranya anh hai koromang tong mok sombo Hey guys, blouse ro pai bekha ta phai tong ai blouse ka photo buji kha bujak liya blouse video khali ada video bole khai ga habam photo bujak liya jalai na ta bike or lang nai or lang khais na bike or tingka aro photo shot ba ko bor jana ba ora busmo video yo tam jana ba Tungmani hot hine ice cream sukang sawi naga tabuk thanda khlayo ro brand ni sitere hen premium ni si ice cream
A few moments later. Tabo hingke pet pujar khlaibaya kobai furniture dukano kisa khailajak furniture rok kisa nai thanglaya nei hingke bomo hai furniture rok tong nok no phunu kane nok nai tongdi logi rui. Yang kaisa table nalai tongso yang bwskango hingke washing machine rok yang dressing table marken sitra soba nai thiyang bai mani sofa rok bo kaisa ba nai thuya aro tabuk nai ta kisa store rok paisok kaijak o jaga tabuk dressing table rok wardrobe rok kisa nalai tonglaio o jaga ngai kisa choli drop tongo haipa namsuk bukhani motiya online rogo ngai kisa kisa naithok tongbai hingke amo hairok tongmano hini nailaimani amo hairok kwskwrwi online o hingke naithok o jaga hingke amo hai kwrwi ta o jaga ke je common joli tongmani amo hai mano same tabuk hingka hingke fridge rok nalai tonglaio yang sakao sofa rok ayang tola hingke to wardrobe rok dressing table rok nai phailika hangke o chair se marke nai thujagui tongso o achukjak nai chair ya o khachijak hingke nairia o fridge line. A few inches later. Tabo hingke nogo paisok paika satungni marke no bokhorok sachoka hingke astal sini par o current bo kwrwi mang battery rok kwrwini bagui bidirok kaham khe khlaisi manliya.